يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد. يا رسول الله، محمد. يا حبيب الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Мехкахой, моаршал да шуга, эфире я Даьла Элчана, صلى الله عليه وسلم, вахарах лаьца программа. Даьла къахетамца, цунца дувзаденна долаш дола наькъаш хьабелгалдеш, вайца даим вай студе дакъа лоацаш ва МагӀалбика университета хьехархо Ваделнаькъан Ӏабдул-Мажид. Ӏабдул-Мажид, السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Ӏабдул-Мажид, моаршал да хьога. ДӀаяхача программага вай дийцадар-кх, вай хьоахадаьдар нийсагӀа аьлча, Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, къаьстта дин кхайкаде из дӀаволавеннача хана Къурайш тайпанашта наха цунна духьале яр. Цхьабакъда селлара чӀоагӀа цхьа мохк хьабар-кх, ТӀоиф моттиг хьайар-кх, Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, цигача даӀват де, хьехам бе вахача хана цунна яь духьале. ХӀаьта из миссел шийна моастагӀал гучадаьккха доллашехь, из миссел ший цу наха юхатеха воллашехь, цо Даьлагара дийхар, из адам меттала сатувсаш ма дий, тӀаккха хӀанз цунга миссел цу хӀаманга зем баьккхачул тӀехьагӀа чӀоагӀа къахетам гучабоаккхаш хиннаб цо ший дегӀаца, хиннаб бийцай, Ӏабдул-Мажид, фу аргдар Ӏа цох? الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Вай хьоаха ма даьдий из, юха цхьаькхаза кердадоаккхаргда-кх вай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьннад: «إنما أنا رحمة مهداة», со Дала адама совгӀата байта болаш бола къахетам ба, аьнна. ТӀаккха Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, къахетаме хиннав, къахетаме хилари, дог кӀаьда хилари, нахага къинтӀера воаллаш хилари, уж куцаш Даьла Элчангахь, Даьла салам хилда цунна, мел хинна долаш дола, эггара кхоачаш долаш дола куцаш тӀехьара эггара белгалъяь долаш дола куцаш хиннад уж. Ӏайшата йоах, Даьла раьза хилва, цӀаккха Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, шийна яьча васанна, шийна яьча новкъарлонна чӀир эцаш вацар из. Даьла доазув ца хоададича, Даьла бусалба дина хьурмат доацадича, цӀаккха а Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, шийна даьча хӀаманна эгӀазваха чӀир лохаш вацар из. ТӀаккха иштта хиннав-кх Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, цӀаккха а хӀанз Сакъиф тайпа, хӀанз цу ТӀоифе, цу Сакъиф тайпано цунна тӀатесса долаш дола хӀама, цунна тӀаена хинна йолаш йола хало, цунна яь йолаш йола новкъарло, кхы цхьанне ергйоацаш иззал чӀоагӀа новкъарло хиннай-кх цар цунна яьр. Элчано ше аьннад, Даьла салам хилда цунна, цул халагӀа долаш дола ди денадац шийга, аьнна. ХӀаьта а цул тӀехьагӀа дӀа Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Мадинате дӀа а ваха, цун болх айбенна, цун доккха эскар тӀехьа а долаш, цу Сакъиф тайпан дин кхайкаде аьнна цхьаькхаза ваха хиннав из Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна. Цхьа бутт гаргга ха яьккхай цига а Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, уж кара ца боагӀаш, цар иман ца дуллаш, уж шоай гӀап дӀачӀоагӀа а яь, духьаленаш еш. Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, хийла асхьабаш боабаьб цар. Хийла асхьабий дегӀамаш човнаш яьй цар. ХӀаьта а цига уж кара ца боагӀаш, уж кара ца берзаш, цар иман ца дуллаш, цига юхавийрза Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, юхавоагӀача хана: «Я РасулаллахӀ, из Сакъиф тайпа чӀоагӀа бусалба дина духьал да уж. Царна дуӀа де дезар Ӏа, царна наӀалт кхайкаде дезар Ӏа, уж хӀалакбар деха дезар Ӏа Даьлага», аьлча, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, тхьовра яь вас йолаш ма йий, тхьовра яь васал сов хӀанз а новкъарло деш ма яьй цар. Даьла Элчано дуӀа дир йоах, صلى الله عليه وسلم. Амма бакъда царна хийта долаш дола дуӀа динзар цо: «اللهم اهد ثقيفا وأت بهم مسلمين». ХӀай Везан Даьла, Сакъиф тайпа нийсделахь, иман дилла болаш сона тӀабоалабелахь уж, аьнна, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, ший деган тоам беш дуӀа ца деш, цу Сакъиф тайпанна кхаъ долаш дола дуӀа дир цо, Дала дукха ца гоабеш, дукха ха ялалехь иман дилла тӀабоалабир уж. Иштта хиннав-кх Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, къахетаме волаш, дог кӀаьда долаш, нах нийсбара сутара волаш, нах нийсбеш волаш. Веза хинна волча Дала цунгара беркат кхоачадолда вай. Амин. Ӏабдул-Мажид, хьоахадаьр-кх Ӏа Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, мел чӀоагӀа гӀайгӀа а, бала а, сагото а цу Къурайш тайпано тӀаяхьай. Цхьабакъда цунца иман дилла болаш бола асхьабаш, хӀанз къаьстта вай дукха наьна дувцаш, зӀамига волча хана, бер долча хана денз сога оалаш хезад сона из Билал, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, цунга енаш йола гӀайгӀа, сагото. ХӀанз цу хьакъехьа дувца вайна, цу асхьабаша бенаш бола бала. Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, хало, бала, эшам ларах тара, иштта цун асхьабаш а, халонаш а, балаш а Ӏайшад. Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, эггара чӀоагӀа хало Ӏайшай, эггара чӀоагӀа бала Ӏайшаб, эшам Ӏайшаб. Цудухьа аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна: «لقد أوذيت في الله وما يؤذى أحد، ولقد أخفت في الله ولا يخاف أحد». Даьла дин бахьан долаш новкъаленаш ма яьй сона, цхьаннена новкъаленаш ца еча хана, цхьаннена новкъаленаш ца еча тайпара. Даьлагахьа, Даьла дин бахьан долаш кхерам ма тийсаб сона, кхерам ма лоаттабаьб сона, цхьаннена кхерам ца лоаттабеча хана. Шеко яц, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, цу балагахьа а, халонгахьа а, эшамашкахьа а хинна долаш дола дакъа, эггара доккхагӀа долаш дола дакъа цунга кхаьча хилар. ДӀахо цун асхьабаша а, бусалба наха а, Даьла раьза хилва цун асхьабашта, халонаш лайнай, балаш Ӏайшад, эшамаш Ӏайшад, цаӀ а царех цу халонех, цу балех а кӀалхарваьнна вац. Абу Бакрагара денз, Даьла раьза хилва царна, Ӏоболабенна, къаьстта дӀа бокъо йоацаш, бокъо ийша йолаш хинна, дӀа чулатташ хинна бола, наьха кара хинна болаш бола лай, цар чӀоагӀа ловш халонаш лайнай цар. Царна юкъе цхьабараш цу Къурайш тайпано зе де лоархӀ ца беш, Къурайш тайпано зе ца деш, маьрша бисача, масала, Хаттаба Ӏумар, Даьла раьза хилва, Хаттаба Ӏумара иман диллар дийцар-кх вай дӀаяхача передачашкахьа. Ӏумара тӀакховда лоархӀавеш хиннавац саг. Цунна зе де аьнна, атта саг лоархӀ ца веш, иззал доккха дегӀ ма хиннадий Ӏумар, Даьла раьза хилва. ХӀаьта а, дӀа ший бусалба вежараш, дӀа бокъо йоацаш бола, бокъо ийша йолаш болча Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, асхьабаш, масала, Билал, Ӏаммар, Сухайб, Хаббаб ибн ал-Арат, Даьла раьза хилва, цу тайпара болаш бола, бокъо ийша йолаш болча Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, асхьабашка йолаш йола халонаш бӀаргаяйна, шийга цу тайпара хало ца хилча, Далла хьалхашка, Везан Даьла, ер нийса дац, акхарга йолаш йола хало сога хӀана яц? Сога хила еза цу тайпара хало, аьле, вахе, цу Къурайш тайпанца цхьана дов а даьккхе, ше маьрша волаш, лела йиш йолаш волашехь, царца цхьана дов а даьккхе хийла, шийна цу тайпара хало хургйолаш йола, шийна халонаш хьаеш хиннай. Ӏумара хиннай, Даьла раьза хилва. Иштта Ӏусман ибн МазӀуна, Даьла раьза хилва, Ӏусман ибн МазӀун, Даьла раьза хилва, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, радаӀатах хинна волаш вола цун воша ва из, накха хьокхаргахьа цун хинна волаш вола воша ва из. Из Ӏусман ибн МазӀун Бану Махзум тайпан хиннав, Абу ДжахӀла тайпа, Аль-Валид ибн МугӀирата тайпан хиннав из. Цу тайпан волаш вола саг, кхыча тайпан волаш вола саг тӀакховда лоархӀ ца веш, иззал чӀоагӀа доккха тайпа хиннад из. Из Ӏусман ибн МазӀун, Даьла раьза хилва, дӀа Хьабашате ха а яьккха, из цӀавоагӀача хана, царех хӀара саг цу Макка хьачувоагӀача хана, цхьацца Къурайш тайпан цхьа керттера болаш бола аьлий бий, царгара тешам баьккхе, цар дешан кӀал хьачубоагӀаш хиннаб уж. Масала, цу Ӏусман ибн МазӀуна аьннад шоай тайпан аьла волча Аль-Валид ибн МугӀиратага: иштта Макка чу хьачувоагӀаргвар со, акхар кераста наха сайна зе дар кхер со, кхыча тайпан болча наха зе дар кхер со, иштта Ӏа со хьай дешан кӀалха Ӏа со хьачувоалаваре. Из фу яхар да хьажал, из Ӏусман ибн МазӀун, Даьла раьза хилва цунна, из аз сай тешам кӀалха хьаэц шоана, цунна зе даь волаш вола саг сона зе даь ва шо, цун пӀелг тӀа ма кховдабелаш аьнна, Ӏа оаларе, тешаме волаш хьачувоагӀаргвар со, аьле, цу тайпара моттигаш еш хиннай цар. Иштта цу Аль-Валид ибн МугӀирата тешама кӀалха хьачувена хиннав из Ӏусман ибн МазӀун. Цу тайпара цу Аль-Валида тешам кӀалха волаш ше Макка чу хьачувеначул тӀехьагӀа, ше дӀа Хьабашате волча заманга, хӀанз ше цӀавеначул тӀехьагӀа, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, дӀа бокъо йоацаш бола асхьабашка йола халонаш а, царга бахьаш бола бала а, царна лоаттадеш дола Ӏазап а, из деррига бӀаргадайначул тӀехьагӀа, Везан Даьла, нийса ма дацар, акхарга укх тайпара халонаш йолаш, со укх тайпара маьрша волаш, могаш волаш лелар. Цу Валида наӀарга ваха, цу Валидага аьлар цо, йоах, хьажал, Ӏа сона гӀулакх лаьцадар, Ӏа сона тешам беннабар, хьа тешам бохабаь сона цхьанне саго зе а даь дац, цхьанне саго сона новкъарло а яь яц. ХӀаьта а, хӀанзчул тӀехьагӀа сона хьа тешам безац хьона, аьнна, аьлар цо. ТӀаккха, ай, хӀай са веший воӀ, саго зе даь, саго новкъарло яь хӀама да хьона, аьнна, аьлар цунга. Дац, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, ай, сенна оал Ӏа из? ХӀама де дац, са тешам кӀалха дӀалела. Дика ма дий хьона, саго зе ца деш, Аль-Валид ибн ал-МугӀира тӀаэттав цунна, аьнна, наха юкъе, наха зе ца деш лелаш дика деций хьона, аьлча, Ӏа Далла хьалхашка харцахьа хет сона из, аьнна, аьлча, мегаргда хӀаьта, аьнна, хьаараваьнна, Аль-Валид ибн ал-МугӀирата аьлар, йоах: хьажал, хӀай Къурайш тайпа, хӀанзалца укхунна зе даь волаш вола саг сона зе даь ва шо, укхунна зе ма делаш, оаш зе дой мегаргдац, аьнна дарий аз шуга, аьннадар. Ер кхы са тешам кӀалха лела лаьрхӀа вац, хӀанзчул тӀехьагӀа Ер са тешам кӀал вац шоана, аьнна, йоах цо. ТӀаккха из цо аларца, тӀаккха моллагӀа къурайш тайпан, хӀанз кхыча тайпан волаш ва саг, цун зе де йиш йолаш ва. Сагах озавала везаш вац. Тхьовра Валидах лоархӀ ца беш, Валидах кхераш ма баьб уж, хӀанз зе де йиш йолаш ва царех саг. ТӀаккха водаш цигара ваьнна, дӀаводаш, Ӏусман ибн МазӀун, Даьла раьза хилва, къурайш тайпан вӀашагӀкхийтта ягӀаш цхьан тоабан тӀакхаьчар из, йоах. Царна юкъе хиннав Лабид ибн РабиӀа яхаш цхьа назамхо хиннав, воккха шаӀир волаш, хьаькъале саг хиннав, назамаш йоахаш хиннай цо. Цо оалаш хезар цунна, йоах, цо цхьа байт йоаккхаш хезар цунна: «ألا كل ما خلا الله باطل». ДӀахазалаш, АллахӀ мел воацаш долаш дола хӀама дийха да шоана, аьнна, оалаш хезар цунна. Из аьнначул тӀехьагӀа «صدقت», аьнна, аьлар йоах Ӏусман ибн МазӀуна, Даьла раьза хилва. Цу тоабанга дӀа а кхайка, из назам ешаш вагӀаш волча цу Лабидага аьлар цо, йоах, бакъ лу хьо, аьнна, аьлар цо. ТӀаккха геттара чӀоагӀа гӀа а ваха, ше аьннача хӀаман ше бакъвеш, цо тешал доаллара гӀа а ваха, дӀахо аьлар йоах цу Лабида: «وكل نعيم لا محالة زائل». Масса долаш дола ниӀмат шеко йоацаш дӀадала дезаш да из, аьнна. ТӀаккха аьлар йоах Ӏусмана, Даьла раьза хилва цунна: «كذبت يا عدو الله، فإن نعيم الجنة لا يزول». ХӀанз харц лу хьо, Даьла моастагӀа, аьнна, аьлар цо. Ялсмален ниӀмат дӀадаргдолаш дац, аьнна. ТӀаккха цу Лабида аьлар йоах тӀаккха, раьза воацаш, дӀай-хьай хьежа, хӀай къурайш тайпа, хӀанзалца со укхаза хьавеначул тӀехьагӀа воккхагӀвар воккхагӀа долаш, зӀамагӀвар зӀамагӀа волаш ма дарий шун хӀама, цӀаккха сона духьаленаш еш хӀама мишта дар шун, хӀанз тахан хьакхийна хьаэтта болаш бола кегий нах багенаш етта ма баьннабий сога. Из воккха саг хиннав, хиннавий? Хиннав дер, цӀихеза саг хиннав из Ӏарбашта юкъе. Мишта мегаргда оаш ер хӀама, аьнначул тӀехьагӀа, эгӀазбаха, шин-кхаь зӀамсаго тӀа а ваха, хӀама техар цунна, йоах. ХӀама теха, бӀарг Ӏаьржа бир цунна, йоах, цу Ӏусман ибн МазӀуна, Даьла раьза хилва. А Ӏусман ибн МазӀун гӀадвахав, хӀана аьлча хӀанзалца зе ца деш, новкъарло ца еш, халахетар ца деш лелаш вола саг, Далла хьалхашка из нийса ца хеташ лелаш ма варий, хӀанз бӀарг Ӏаьржа баьб. Цигара ваьнна водаш цу Валида тӀакхаьчар из, йоах. Тхьовра укхунна тешам бенна хинна волаш вола Валид варий. Цунна тӀакхаьчачул тӀехьагӀа: «ХӀай са веший воӀ, — аьнна, аьлар цо, — сенна дезар хьона из?» Хьо сона наӀарга вена, из са тешам сога юха ца а берзабеш, хьо са тешам кӀал лийнна валаре, цхьа саг тӀакховда ва хьога, мича вар хьона, хӀанз бӀарг Ӏаьржа баьб, а сенна дезар хьона из, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, аз Даьлах дув буъ, аьнна, аьлар цо. Укх са бӀарга кхаьча болча балийнга хьашт ма ба хьона, аьнна, аьлар цо, вож са могаш болаш бола бӀарг ший Даьла къамаца шаккхе Ӏаьржа баь хила безар-кх ер, аьнна, аьлар цо. Даьла наькъа тӀа Ӏаьржа беш беций из. Иштта Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб, Даьла раьза хилва, Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба тӀакховда лоархӀаш хиннавац саг. ХӀана аьлча Бану Ӏадий яхаш долаш дола тайпан, кхы ер ма вий аьнна гӀорваьнна аьла веце, Бану СахӀм яхаш дола тайпанца вошал хиннад, Бану Ӏадий яхача тайпан. А Бану СахӀм тайпан Аль-Ӏас ибн Ваил ас-СахӀми яхаш чӀоагӀа воккха аьла хиннав. Цун воӀ хиннав Ӏамр ибн аль-Ӏас яхаш. ТӀаккха боккхий аьлий хиннаб уж. ТӀаккха Ӏумара, Даьла раьза хилва, зе даьчул тӀехьагӀа мегаргдолаш хиннадац, а тайпан яхь, тайпан вошал, уж хӀамаш чӀоагӀа теркалдеш хиннад цар. Бану Ӏадий тайпан Ӏумара, Даьла раьза хилва, тӀакхайкадича мегаргдолаш хиннадац Аль-Ӏас ибн Ваила. Цу Ӏасах лоархӀ ца беш, Ӏумара тӀакховда бохьаш хиннабац Къурайш тайпан аьлий. Иштта маьрша волаш лелаш да, Далла хьалхашка нийса ма дац ер, аьнна, Ӏумара, Даьла раьза хилва, наӀарга ваха цо Аль-Ӏасага аьлар йоах хӀанзалца: хьо сона тӀаэтта хилара саг зе де лоархӀаваь вацар сона, кхы хӀанзчул тӀехьагӀа сона тӀаотта везац хьона, сона тешам бала беза цунна, аьнна, аьлар Ӏумара, Даьла раьза хилва. СубхьаналлахӀ. Араваьнна цо Аль-Ӏас ибн Ваила тӀа: хьажал, аз укх Ӏумара, Даьла раьза хилва, пӀелг тӀа ма кховдабелаш, укхунна зе даь волаш вола саг сона зе даь ва аьнна аьннадарий, со бахьан долаш укхунна тӀа ца кховдаш лийннадарий шо, лийннадар. ХӀанзчул тӀехьагӀа ер са тешам кӀал вац шоана, аьнна, аьлар цо. ДӀакхайкадир цо из Къурайш тайпан. ТӀаккха хӀанз Ӏумара, Даьла раьза хилва, зе дара юха озавала мича веза саг. Цул тӀехьагӀа сох лета болабелар уж, йоах Ӏумара, Даьла раьза хилва. Аз Даьлах дув буъ, уж сох леташ, со царех леташ. Уж сох леташ, со царех леташ. Иштта Дала бусалба дин хьалдаккхалца царех леташ дӀачакх ма ваьлар со. ТӀаккха цу тайпара моттигаш лелаеш хиннай бокъо йолаш болчар. Къурайш тайпа тӀакховда аьнна лоархӀ ца деш болчар тӀехьа. А дӀахо бокъо йоацачарга цар бенар-м боккха бала, йоккха гӀийлал ма йий. ХӀанз вай яха передачашка вийцар Ӏаммар ибн Ясир, цун да Ясир, цун нана Сумайя, эггара хьалха иман диллачарех хиннаб уж. ТӀаккха Бану Махзум тайпан дола кӀал хиннаб уж. Е Ӏаммара да Ясир эздий хинна вале а, цунга цар маьре яхийта йолаш йола Сумайя а, цо ваь волаш вола воӀ а, лаьво эздий сага маьре яха воӀ ваьчул тӀехьагӀа, из Ӏовеш вола воӀ а лай хулаш хиннав, из нана доалахьа йолчар доалахьа хулаш хиннав из. ТӀаккха е Сумайя а, е Ӏаммар а цу Бану Махзум тайпан лай а болаш, цар хьалхабита хиннаб. ТӀаккха Е Ясир ше а Яманера хьавена, акхарца гӀошал тесса Ӏохайна, цхьаккха бокъо йоацаш нах ба уж. Цудухьа цу Бану Махзум тайпано доккхий таӀазараш лоаттадир царна, доккхий халонаш лоаттадир царна. Из Ясир дий, из цун сесаг Сумайя йий, цун воӀ Ӏаммара йий, Ӏазап лоаттадеш тӀакхаьчав Даьла Элча, Даьла салам хилда царна. Царна тӀакхаьча, царга бахьаш бола бала, царна лоаттадеш долаш дола Ӏазап, юхьий аьшкаш тӀатеӀа эш хиннай царна. Юхьий аьшкаш тӀатеӀа эш хиннай царна, дӀайхача дийнахьа ара а баьхе, йӀовхала кӀал хестабеш хиннаб цар, чӀоагӀа халонаш, ладувгӀа хала йолаш йола халонаш тӀехьа лоаттаяьй цар. Цхьан дийнахьа пайхамар, Даьла салам хилда цунна, царна тӀакхаьчача, пайхамаро аьлар йоах, عليه أفضل الصلاة والسلام: «صبرا يا آل ياسر، فإن موعدكم الجنة». Сатохалаш хилалаш, хӀай Ясира дезал. Дала шуга чӀоагӀале яь, шо вӀашагӀкхетаргдола моттиг ялсмале я шоана, аьнна, аьлар йоах пайхамаро, Даьла салам. Из Ясири, из Сумайяи цу Ӏазапах хьакӀалхара ца боалийташ боабаьб цар. Даьла наькъа тӀехьа эггара хьалха гӀазот байначарех ба уж, Дала гӀазот къоабалдолда цар. Амин. Ӏаммар ибн Ясир, Даьла раьза хилва, сов чӀоагӀа цар Ӏазап лоаттадеш, из юхьъяь йолаш йола, йоагаяь йолаш йола аьшк тӀатеӀа еш, сов чӀоагӀа цар вӀашкаваьха, из цар лоаттадеш долаш дола Ӏазап лоацалуш, царна дезар аьнна хиннад цо. Цар аьнна хиннад: нагахьа санна Ӏа Мухьаммада яппар йой, عليه أفضل الصلاة والسلام, санна Ӏа яппар йой, из Ӏа во могавой, оаха дӀакӀалхарваьлча, дӀавохийтаргва хьо, аьнна. ТӀаккха сов чӀоагӀа цар лоаттадеш долаш дола Ӏазап лоацалуш, Ӏаммаро царна товр аьнна хиннад цо, царна тоам беш дола хӀама аьнна хиннад цо. ТӀаккха цига бусалба наха юкъе хабар даьржад, къамаьл даьржад: «كفر عمار، ارتد عمار», аьнна, къамаьлаш даьржад. Ӏаммаро керастал дир, Ӏаммар динах юхаваьннав, аьнна, къамаьл доладелча, цига пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «عمار مليء إيمانا من فرقه إلى قدمه», аьннад. Ӏаммар-м иманах виза ва, аьннад пайхамаро, Даьла салам. Ӏаммар-м иманах виза даь ва. Кертагара денз Ӏоволавенна когашка кхаччалца, низ баьчул тӀехьагӀа цар ца виташ, аьннад цо из. ТӀаккха цхьа ха яьнначул велхаш, мухь бетташ тӀавера йоах Ӏаммар, Даьла раьза хилва: «Я РасулаллахӀ, витанзар со. Цар деш долаш дола Ӏазап сов а даьнна, царна тоам бар аьлар аз», аьлча, цига пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «كيف تجد قلبك يا عمار؟» ХӀай Ӏаммар, Ӏа дог мишта да хьа, меттаца-м царна товр ма доаладаьдий Ӏа, царна товр ма аьннадий Ӏа, дог мишта да хьа, аьлча: «قلبي مطمئن بالإيمان», хӀай Даьла Элча, дог-м иманах диза, иманаца тем хиннадар са, аьнна, аьннад цо. Цига пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «فإن عادوا فعد», аьнна, аьннад. Хьона зене дац хьона, Ӏа меттаца царна товр деш Ӏа доаладаь долаш дола къамаьл, кхы цхьаккха цар хьайна Ӏазап лоаттадой, цхьаккха цу тайпара къамаьл де, цу къамаьла юха тӀаверзаргва. Кхы цхьаккха цар Ӏазап лоаттадой, цхьаккха из къамаьл де мегаргда хьона, дег чура нагахьа санна Ӏа из къамаьл доаладаь деце, хьо керастал даь вац хьона, аьнна, аьлар йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Дала енна рухсат хиннай из, нагахьа санна геттара чӀоагӀа Ӏазап сов даьнна хуле, из Ӏазап лоацалуш дӀатӀакхаьча вале, дег чура ца а доаладеш, меттаца керастал доаладе йиш йолаш хиннав моллагӀа бусалба саг, из цо меттаца керастал доаладаьдар аьнна, из динах вохаш хиннавац. ХӀаьта а цар яхачун, царна ка ца а луш, ший бусалба дина тӀехьа волаш дӀачакхвалар, из чӀоагӀа хиннад. Из Далла гарга чӀоагӀа, дий хьона, лоархӀаме хиннад. Цудухьа Билал, Даьла раьза хилва, царна товр ца деш чакхваьннав Билал. Билал, Даьла раьза хилва, Билал ибн Рабахь аль-Хьабаши. Бану Джумахь яхача тайпан Умайя ибн Халаф яхаш цхьа Даьла моастагӀа хиннав, из вай вийцавар. Цун лай хиннав из. ТӀаккха цо цу Билала тӀа ца оттадеш таӀазари Ӏазапи дита дац. Берашка дӀа а вале, муш техе, къамаргех муш техе, берашка дӀа а вале, ди эггара духьа деннача хана ара а ваьккхе, цо Маккан юхьъеннача гӀумара тӀа гӀолла, кӀартӀошта тӀа гӀолла когаш берзан а ваьккхе, царга техавайташ хиннав цо из. Цар лелавайташ хиннав цо из. Хийла цу йӀовхал кӀал Ӏо а вале, боккха кӀартӀо хьаийце, накха тӀа из кӀартӀо ӀотӀабале, Мухьаммада яппар е, Лати, Ӏуззаи хьай даьла ва аьле ала, яхаш, низ беш хиннаб цунна: «أحد أحد، أحد أحد», аьле оалаш хиннав Билала, Даьла раьза хилва. Царна ка ца луш, эггара тӀехьа кхы дӀахо низ дӀалоаттабой-м, Билал из лоацалуш, валар кхерам ба яхача хьалан дӀатӀакхаьча волаш, хӀаьта а ка луш хиннаяц цо царна. «أحد أحد» оалаш хиннад. Эггара тӀехьа. Фу яхар да из, Абдул-Мажид? «أحد أحد» яхар. Даьла цаӀ ва, Даьла цаӀ ва, АллахӀ цаӀ ва, цун царна кхы Даьла вац яхар да из. Царна ка еннаяц цо. Из Умайят ибн Халаф, цу Умайят ибн Халафа наха къахеташ, иззал Умайят ибн Халаф халча оттавеш, наха къахеташ хиннад Умайят ибн Халаф. Билалал чӀоагӀа Умайятах къахеташ хиннад наха. ХӀана аьлча, из воха ца луш, из вохаве гӀерташ, цо лоаттадеш йола хало, цо лоаттабеш бола низ, из воха ца луш, из Билал воха ца луш, Умайя ибн Халаф сов чӀоагӀа халча этта, Билалах къахетачул чӀоагӀа Умайятах къахеташ хиннад. Къаьстта Къурайш тайпан аьлашта. Цига Абу Бакр Сиддикъа тӀакхаьча, Даьла раьза хилва: «ХӀай Умайя, Даьлах кхерац хьо? Мел кхаччалца укх мискинга укх тайпара Ӏазап латтаде воалл хьо? Ай, хьа мукъа валийттар, дӀавахийттар, дӀа мукъа валийттар. Шийна бакъахьа хеташ дола дин дӀатӀаэцар мара кхы хӀама даьдий укхо?» — аьнна аьлча, «Хьо ма вий ер толхаваьр», — аьнна аьлар йоах Умайята. «Нагахьа санна хьо иштта чӀоагӀа ер кӀалхарваккха безам болаш вале, ахча хьа а дале, дӀакӀалхарваккха, аз хьога дӀавохк из», — аьнна. ТӀаккха Абу Бакр гӀадда а ваха, Даьла раьза хилва: «Ӏа яхаш бола мах дӀалургба, Умайят. Фу дала деза укхунна?» — аьлча, «Фуннахьа дар дала деза?» — аьлча, «Аз хьаийцар хьогара ер», — аьнна, хьаийца, Билалага аьлар цо йоах: «ХӀай Билал, аз Даьла духьа мукъа вутт хьо», — аьнна, Билал хьалхавитав цо. Цамдер Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба оалаш хиннад, Даьла раьза хилва: «أبو بكر سيدنا وأعتق سيدنا أبو بكر». Вай аьла ва, вай аьла волаш вола Билал хьалха а витар цо, аьнна. Цу метташка шийна тӀатесса йолаш йола из хало, из Ӏазап цо лара бахьан долаш, иззал бокъо йоацаш хинна волаш вола лай, иззал воккха аьла волаш дӀаэттав из бусалба наха юкъе. ТӀехьа тӀайоагӀача заманга даиманна цу Билала цу метташка гучадаьккха долаш дола деналли, майралли бахьан долаш, эггара керттера болаш бусалба наха юкъе лоархӀаш, иштта дӀачакхваьннав из Билал ибн Рабахь, Даьла раьза хилва цунна. Ибн МасӀуда аьннад, Даьла раьза хилва: «Эггара хьалха иман диллараш ворхӀ саг вар», — аьнна цо. Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Абу Бакри, Ӏаммари, цун нана Сумайяи, Аль-Микъдад ибн аль-Асвади, Билал ибн Рабахьи. Цу Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, цӀагӀара бараш боацаш, яхьа яхий? ХӀа, цӀагӀара боацаш, хийрачарех иман диллараш уж бар, аьннад цо. Даьла Элча-м, Даьла салам хилда цунна, Дала ший даь-вешийца лоравир, аьннад цо. Абу Бакр Сиддикъ Дала ший тайпанца, ший наха юкъе йола моттигашца лоравир, дӀахо бараш хьа а лувцаш, чӀоагӀа доккхий Ӏазапаш, доккхий таӀазараш лоаттадир цар царна. Царех хӀоравар вохаве вӀаштӀехьадаьлар цар, Билал мел воацар. Билал воха ца луш, «أحد أحد», Билал ва яхаш, Билал дӀачакхваьлар, аьннад Ибн МасӀуда, Даьла раьза хилва цунна. ТӀаккха иштта цар Ӏазап, хало лоаттадаьчарех Хаббаб ибн аль-Арат хиннав, чӀоагӀа доккха таӀазар лоаттадаьд цар цунна. Цхьан дийнахьа Пайхамар волча, صلى الله عليه وسلم, из Хаббаб ибн аль-Арат тӀавена. Из бахьан долаш, Ӏумар иман диллар ва-кх из, веций? ХӀа, Хаббаб ибн аль-Арат хиннав-кх, Къуръан аяташ дешаш цу хана вена хинна. Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, КаӀбат Ӏийне аба кӀалтесса оагӀорваьнна уллаш, цунна тӀавахав-кх из Хаббаб ибн аль-Арат, Даьла раьза хилва цунна: «يا رسول الله، ألا تدعو الله لنا؟» ХӀай Даьла Элча, Даьлага дуӀа хӀана дац Ӏа вайна? Йоккха хало ма йий вайна, доккха Ӏазап ма дий вайна. Цу кераста наха лоаттадеш дар. Даьлага вайна паргӀато ехаш дуӀа хӀана дац Ӏа, аьнна аьлча, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, хьалъура хайра йоах, юхьмараш кхохкаенна волаш. Цар сихо яр бахьан долаш, Дала деннача хӀаманна уж бохар кхераш, цар бехк баккха аьнна, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, хьалъура хайна Даьла Элчано аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: «لقد كان من قبلكم ليمشط بمشاط الحديد ما دون عظامه من لحم وعصب». Аз Даьлах дув буъ, шул хьалха дӀадаха умматашка иман дилла хинна болаш бола нах мишта хиннаб хой шоана, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, Даьла салам. Хийла царех волаш вола сагана аьшкан ехк ӀотӀа хьакхе, тӀехк мара ца юташ, цун дегӀа тӀа мел болаш бола пхе, цун дегӀа тӀа мел долаш дола дулхе хьакхе Ӏодоаккхар шоана, ما يصرفه ذلك عن دينه. Цу хӀамано иззал таӀазар, иззал Ӏазап лоаттаро динах из юха ца воаккхаш. ويوضع المنشار على مفرق رأسه, цун керта тӀа, цун кертан жакъ долаш йола моттиг я-кх, мос екъалуш йолча метташка херх ӀотӀаоттабе, ويشق, из ахвоаккхаш, юкъе гӀолла ахвоаккхаш, ما يصرفه ذلك عن دينه, цу хӀамано из динах юха ца воаккхаш. وليتمن الله هذا الأمر, Дала ер болх котбоаккхаргба шоана, Дала ер болх эбергба шоана, حتى يسير الراكب من صنعاء إلى حضرموت لا يخاف أحدا إلا الله. ДӀа Яманера СанӀа яхача метташка тӀа а хайна, инкалан тӀа а хайна, е говран тӀа а хайна, къонах Хьадрамавт яхаш йолча цу Ямане кхыйолча шахьаре дӀаваххалца, АллахӀ воацачох ца кхераш, иззал чӀоагӀа ер болх, ер дин Дала котдаьккха дӀаоттадергда ма да, иззал Дала моаршо оттаергья ма, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Иззал халонаш лоаттаяьй цар Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, цун безагӀа болаш болча цун асхьабашта. Иззал уж халонаш ловш дӀачакхбаьннаб уж, Дала вайгара, бусалба дингара дика бекхам кхоачашболба царна. اللهم آمين. АллахӀ ший раьза хилва хьона, Ӏабдул-Мажид. ЧӀоагӀа болх ба, чӀоагӀа тамашийна, сая варгвоацаш саго уйла ечул тӀехьагӀа, цу замангахь иман диллалехь, из миссел халонаш тӀакхаьча долашехьа, цу халонах юха ца бувлаш, шоай иман тӀа латтаб уж. Тахан вайна доккха масал да-кх из, иштта миссел паргӀато йолашехьа, Даьлах кхерар а, Даьла везар а, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, везар вай гучадаккха дезар а, цу хӀаман тӀа вай даха дезар, Даьла Элчан наькъа тӀа вай даха дезар а. Къахетам болча Дала даха, цу хӀаман тӀа латта Дала иманах совдоахалда вай. Къаьстта, Ӏабдул-Мажид, хьо вар, Иштта Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, суннат белгалдара, цун вахара наькъаш белгалдара хьона АллахӀ раьза хилва, Дала тхона хьаз мо хьавала, Дала эша мо волва хьо. Хьамсара хьежархой, аз йоккхар доккха да, тахан вай студе хьоашалгӀа венавар МагӀалбика университета хьехархо Ваделнаькъан Ӏабдул-Мажид. Къахетам болаш Дала, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, вовза, из веза, Дала имана совдоахалда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد. يا رسول الله، محمد، يا حبيب الله.